Intrabat et arguint tos curaque quae personas, procul fugentur omnia, avolto Iesus pramicat. Mens jam resurgat torpida, non amplius jacens sumi, sidus refulgejam novum, ut olat omne noxium. In agnus annos mititur, laxare gratiis debitum, omnes simul cum lacrimis precemur indulgentia. Ut cum secundo fulseri, me tuque mundum cinxerit, non pro reatum punia, sed nos pius tum protegat. Virtus honor laus gloria, Deo Patris,